Farrìngiu in Carbònia. Giru de farrìngiu a is localis noturnus e unu pitzaiolu RC de cuarantadus annus de Carbònia dd'at acabada a ferrus in burtzu. Depit iscontai cantu abarrat de sa pena de tres annus e cuatru dis po ai favorèssiu e sfrutau su farrìngiu, arrestau po cussu de is carabineris de Carbònia. Sa faina est partia segundu s'òrdini de sa Procura de sa Repùbrica de Casteddu. S'acontèssida est de cinc'annus agoa, candu una curreria de is carabineris de Carbònia a su locali noturnu Paradise aiat permìtiu de ponni tres personis bàsciu custòdia cautelativa po indullida favorèssida e sfrutamentu de su farrìngiu. Priculu Aias at acrarau de essi in cunditzioni de cansàntziu psico-fìsicu po sa manera in chi fiant obrigaus a traballai is operatoris sanitàrius de Deximumannu, in pagus po acudi finas a cincuanta passientis cun strobus de saludi grais. A pustis chi unus cantus priculaus si funt negaus a arrespundi, scriit s'Ansa, ariseru Càrulu Pintus, difendiu de s'abogau Patritziu Rovelli, at arrespustu po prus de un'ora a is preguntas de su giugi de Casteddu chi est cuncordendi su sprìculu, Giampaolo Casula. Is diis infatu, is ùnicus a chistionai cun su giugi funt stètius Sandra Murgia, responsàbili amministrativa de su tzentru, e Vittoriu Randazzo, dirigidori de s'Aias Sardigna, chi at donau una decrarada voluntària, assìstiu de su legali Leonardu Filippi. In totu funt sexi is spriculaus, catòdixi funt operadoris sanitàrius imputaus de abusu a is passientis e immoi bàsciu ordinàntzia chi ddis proibit de traballai in struturas pùbricas e privadas cunventzionadas. Sa majoria de issus at iscioberau su mudìmini. Anàlisi Fitch, cumentu de Giuanni Luisu Rubiu. Una relata chi lassat dudas meda, finas pentzendi a su passu benidori de sa mòvida econòmica in Cunsillu regionali. Aici Giuanni Luisu Rubiu, cabu grupu de s'UDC in Cunsillu regionali, definit s'anàlisi de su stadu econòmicu sardu, sustenendi sa bia de su sanamentu finantziàriu e punnendi sa ripresa gràtzias a is fainas postas in campu de sa Giunta. Su cabugrupu de s'UDC Rubiu no cuat is reselus. Certu chi s'augùriu po una partèntzia econòmica noa no podit essi chi beni arriciu, narat. A dolu mannu, is nùmerus si stumbant po immoi cun una realidadi diferenti meda, cun is taiuleddas de su bilàntziu chi no lassant sperai in peruna artziada. Rubiu connoscit beni is apretus, prus che totu cumenti a rapresentanti de un'arrogu de territòriu, su Sulcis Igresienti, chi parit cancarau intre sa serrada de is indùstrias mannas e su desempreu. E sceti su sprigu de una cussòrgia sarda, cun s'acabada de unu muntoni de realidadis produsidoras, serrat Rubiu. Su peus est chi no no ddu aiat alternativa po sciumbullai s'economia isulana, bista sa smasciada de is bandas de primori che a turismu, agricoltura, artesanau e edilìtzia. Bandu Pranu Sulcis. Est a disponimentu in lìnia sa presentada de is dimandas de su bandu chi cumbidat a presentai progetus de circa de fundamentu o de basi po ponni in atu is fainas de circa po su Pranu Sulcis. Su bandu est inderetau a universidadis, tzentrus e entis de circa pùbrica, cun sa partetzipada de impresas privadas de su Sulcis Igresienti. Is progetus chi punnant a avalorai beni materialis e immaterialis presentis in su logu ant a depi pertocai s'ambienti e s'energia, su turismu e is beni culturalis e s'agroindùstria. Is dimandas si podint presentai finas a mesudì de su bintidus de martzu. Sa documentada podit lompi finas a manu o cun arracumandada bai e torra a s'indiritziu, Regioni Autònoma de Sardigna, Tzentru Regionali de Programatzioni, Grupu de Traballu Polìtica po sa Circa, bia Cesare Battisti, sene nùmeru cìvicu, zeru noixentubintitres, Casteddu. Presentada libru in Caruluforti. Custu merì de is ses e mesu, in s'aposentu ex Me de Caruluforti, ddoi at a essi sa presentada de su libru Sa gherra de Toni de Fabritziu Lo Bianco, chistionada cun Giovanna Vitiello e is piciocheddus de sa scola mèdia de Caruluforti cun s'autori. S'atòbiu dd'at cuncordau s'assòtziu culturali Sa Firina, paris a sa Biblioteca Comunali Edmondo De Amicis e cun su patrotzìniu de su Comunu de Caruluforti.